Nyob zoo, tsis ntev tas no kuv pom ib tsab xov xwm tawm yog ntawv Askiv, lawv sau hais tias noj cov mov dawb no mas cuag nqos pem thaj xwb. Yog li ntawd nws tseem ceeb dab tsi? Nws tseem ceeb rau ntshav qab zib. Ua cas ntshav qab zib ho txaus ntshai ua luaj? Ntshav qab zib txaus ntshai vim yog hais tias ib, nws yuav ua koj dig muag, ob, nws yuav ua koj lub raum tuag, peb, nws yuav ua koj tej tawv nqaij to koj tsis hnov, ntshav los tu nyuaj nyuaj, nqaij ntuag kho nyuaj nyuaj, yuav zoo qeeb qeeb. Yog thaum koj yuav zoo qeeb qeeb ntawd muaj kab mob kab nkeeg yuav nkag rau koj lub cev li cov bacteria, cov virus, ces koj txoj sia yuav nyob tsis ntev. Yog li no tsis yog tham hem nej, tab sis muab tham ua kev kawm, vim yog hais tias nws twb muaj cov teeb meem li no, peb yuav tsum tau kawm txog ntawm kev ntshav qab zib los yog diabetic. Kuv yuav coj nej mus saib hais tias yog thaum mob ntshav qab zib yog mob li cas, hom neeg twg mob, thiab yuav ua li cas pab yus tus kheej. Yog hais tias nej saib daim video no tas, kuv xav tias tej zaum nej yuav tsis paub ntau los yuav paub me. Ces peb yuav mus saib txog kev ntshav qab zib saib yog dab tsi. Ok, tau tham lawm ces tej zaum hnub no kuv tham ntau zog ntawm qhov ntshav qab zib rau qhov hais tias tham kom nkag siab thiab tham kom yog cov yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los kom lawv kuj ho paub me me thiab tsis paub ntau los paub me me, tab sis ho yuav tsis tham kom tob tob li es kev kawm ntawv rau qhov yog tham tob tob ces yuav tham tsis txawj tas yuav ntev ces nej yuav tsis muaj sij hawm saib los yog cov tsis paub cov lus Askiv zoo los cov lus ntawv txog kab mob kev nkeeg ntawd yuav dhuav dhuav npua npua yom. Ces ua ntej tshaj plaws ces lub npe ntawm ntshav qab zib lus Meskas hu ua diabetic mellitus no, ces nws yog ntshav qab zib ces qhov raws li nej pom daim duab no nws yuav muaj teeb meem ntau yam. Ib yam yus tej tawv nqaij ntawm xwb qwb no los yuav doog, tej pob ntiv tes ntiv taw no yuav muaj mob kis khib nyiab, yav tes yav taw yuav cia li nkhaus, cia li hlav, cia li tsis zoo nkauj li tes ntiv taw, tej lub tshib tej nqaij no cia li to, cia li o liab, ho xwb qwb no los cia li yuav ua su pob li no los yog tej nqaij li ntawm tej ceg no yuav doog, ces doog dub dub ces tsis txawj zoo li. Ces ua ntej ntawm yuav mus tham txog kev ntshav qab zib yuav tau tham me ntsis txog cov lus los yog cov uas terminology. Thawj thawj los xav kom nej paub ces cov zaub mov yug yus lub cev hu ua piam thaj glucose no. Cov piam thaj no nws muaj ntau hom heev, yog xyoob ntoo tej ntawd ces lawv siv cov li fructose, tab sis yog neeg tsiaj tej ntawd ces lawv muaj cov glucose no. Ces cov no mas yog yuav muab txhais los mas yog zaub mov, tab sis mas ho yog yuav muab txhais lus thab mab das li lawv hais tias sugar no ces yog piam thaj yom. Ho pancreas no peb yeej ib txwm tsis tshua tau phais neeg tsis paub tseeb. Ces hnub no kuv yuav siv lo lus tias pancreas no xwb rau qhov hais tias rau yav tom ntej no peb yuav tsum tau paub lus Askiv los lus English los peb yuav tsum kawm cov no peb thiaj li mus nrog luag sib tham tau thiab thaum luag nrog peb tham peb thiaj paub. Yog tias peb pheej siv cov laus cov lus qub qub lwm hnub nej mus homework los mus kawm ntaub kawm ntawv siab los hais cov no ces nej yuav tsis paub ces tej zaum kuv yuav tsis hloov los no kuv yuav tsum hu ua lub pancreas xwb, ib pliag kuv mam muab duab nej saib. Insulin no ces nws yog ib co kua los yog ib co kua tshuaj nyob rau yus lub cev ib txwm ua ntawm koj lub pancreas no ua los mus pab yug koj. Cov insulin no yog cov los muab koj cov zaub mov glucose no coj mus rau koj lub cev. Koj lub cev mas muaj tej co nqaij los tej co uas noob los yog koj kiag mas lawv hu tias cell no. Ces cov cell no mas nws yog cov uas ua ntawm koj lub cev ces nws noj cov zaub mov uas glucose no. Ok, cov zaub mov los yog cov piam thaj glucose ces zoo li no. Qhov no los muab teb me ntsis rau qhov tias ib yam tsam nej cov uas hluas lawv mus kawm ntaub kawm ntawv lawv kuj ho xav paub los yog Meskas tias curious. Cov laus mas tej zaum lawv tsuas hais tias tsuas peb paub tias yog piam thaj xwb, tab sis lub glucose ces nws yog ib lub benzoyl ring li no los ib lub vaj voog li no nws ua. ces nws muaj cawv nyob ntawd yom, alcohol nyob rau sab nraud li no ces ib yam li yog tias lawv hom piam thaj txawv los ib yam li glucose, fructose, maltose no ces lawv yeej muaj li no tab sis lawv ntev dua los yog luv dua xwb na. Ntau lub carbon no, ntau tus C no dua ces nws ntev ntev ces nws npe txawv, luv ces nws npe txawv no xwb. Ces qhov no yog ib lub nyob rau ntawm uas ntshav qab zib los yog diabetic ces lawv tham txog glucose ces lam tso kom nej pom. Pancreas ces yog lub ntawm kuv ncig saum xiav xiav no yom. Lub no yog lub ua cov uas insulin los mus pab nej lub cev xa zaub mov rau nej lub cev los yog nej cov cell. Lub no kuv tsis paub tseeb xyov zoo li Hmoob hu tsib los yog tsis yog, tab sis ua li kuv hais kuv tsis hu lub npe Hmoob rau qhov ib kuv paub tsis meej, ob rau yav tom ntej peb tau siv lus Askiv peb yuav tsum pom duab, peb yuav tsum paub tias nws hu pancreas, peb txhob hu tias lub tsib los lub dab tsi rau ub rau no, peb mus nrog luag tham tsis tau yom. Tab sis yog nej hais tias lub pancreas no ces kuv xav tias neeg ntiaj teb no lawv paub coob lawm. Yog nej mus nrog cov thaj maum tham lawv thiaj paub nrog nej tham thiab lawv tham los nej thiaj paub yog lub dab tsi. Insulin no yog cov uas tshuaj uas los yog cov kua nyob rau koj lub cev, nws yeej ib txwm pab koj yom. Nws pab coj koj cov zaub mov hu glucose no mus rau koj lub cev hu cell no noj. Tab sis mas no kuv muab cov lawv ua ntim rau hwj no muag rau qhov hais tias ua li kuv hais, ntshav qab zib nws muaj ob hom, muaj ib hom yog cov neeg nws yeej mob thaum me me los nws yeej tsis muaj cov insulin no, ces cov neeg no yuav tsum tau muab cov tshuaj insulin no xav mus rau nws lub cev mus pab nws tus kheej. Tej zaum ib co nws twb laus laus los nws muaj mob ces nws lub cev cia li tsis ua insulin no ces tau nkaug cov tshuaj insulin no mus pab rau yus lub cev thiab. Qhov no yog ib qho duab los mus qhia txog rau ntawm uas kev zaub mov ua hauj lwm thiab kev insulin, kev tshuaj, kev ub kev no yom. Raws li nej pom ntawm no, lub cov daj tsis tshua heev no ces yog cov zaub mov nej noj nqos ntawm nej lub qhov ncauj mus. Cov xiav xiav no ces yog cov insulin, cov daj daj no ces yog cov uas glucose, cov uas daj tsis tsawv no hloov mus ua cov daj daj no lawm. Cov uas thaum koj noj ntawm koj lub qhov ncauj mas nws kuj yog ib yam zaub mov, thaum hauv nws mus ua nws cov uas zaub mov los yog ua piam thaj lawm, nws txawv lawm. Ces raws li koj yog ib tug neeg tsis muaj mob muaj nkeeg mas koj noj cov zaub mov mus ces txoj liab liab no yog koj txoj hlab ntsha hauv artery los ntawm koj lub plawv mus rau koj lub cev yom. Txoj hlab ntsha xa zaub mov thiab xa cua oxygen mus. Ces thaum koj cov zaub mov mus rau txoj hlab ntsha no ces koj lub pancreas ua tau cov insulin no ces lawv tawm los mus pab. Ces raws li cov ncaim tom no mas yog koj cov nqaij los yog koj cov cell. Ces cov insulin no los mus muab koj cov glucose no cab nkag no mus yug koj cov nqaij cell no ces nws ploj zus ploj zus ces nws siv ces coj mus faib tau rau lawv noj ces tsis muaj teeb meem. Yog thaum koj muaj ntshav qab zib no no ces ib, koj lub pancreas nyob ua tsis tau cov uas insulin no los cab cov zaub mov no mus rau koj cov cell lawm. Ob, lawv ua cov insulin no los ces cov insulin no tsis ua hauj lwm zoo na ces cab tsis tau cov zaub mov no mus. Ces thaum ntawd koj muaj cov piam thaj los yog cov glucose no ntau koj cov hlab ntsha, ces thaum ntawd koj thiaj muaj ntshav qab zib los yog diabetic. Ces koj paub tias nws yog ua li cas muaj ntshav qab zib lawm ces koj yeej xav nug tias yog cov neeg zoo li cas los cov ua li cas thiaj yuav tau ua yus muaj ntshav qab zib yom, ntshav qab zib diabetic li no. Ces cov uas muaj muaj ntshav qab zib mas ib yog cov nws muaj lawv lus Meskas tias sedentary, los yog cov nyob tau tau zaum tau tau xwb no, piv xam koj zaum hauv tsev ib hnub ib hnub xwb koj tsis txav tsis ua dab tsi yom. Cov no yog cov uas nws ua tau koj muaj ntshav qab zib. Ob yog cov koj noj zaub mov ntau ntau yom, ib yam tos lawv tias kom nej txhob rog rog, vim hais tias nej noj zaub mov ntau ntau ces cov zaub mov no mus ua cov roj los yog cov fat, ces cov ntawd kuj ho tau yaj los mus ua piam thaj, ces thiaj muaj ntawd. Ces qhov tom no ces yog qhov noj zaub mov ntau ntau yom, qhov rog no yom. Yog koj noj zaub mov ntau ntau ces koj rog, Ces thaum koj rog ces cov roj no los kuj rov qab los ua rau piam thaj ces rov qab muaj ntshav qab zib thiab. Ib qho no yog cov neeg muaj kev nyuaj siab yog stress. Yog hais tias koj muaj kev nyuaj siab txhawj xeeb dab tsi ces koj cov uas piam thaj ntawd kuj ntau ntau koj cov hlab ntshav ces koj kuj muaj ntshav qab zib thiab. Ces qhov lawv tias family history no yog uas noob muaj yom, noob muaj mob, piv xam tias koj niam koj txiv koj pog koj yawg lawv yeej yog neeg muaj ntshav qab zib ces tej zaum thaum koj laus tej koj yuav muaj ntshav qab zib. Tab sis yog koj xyuas koj tus kheej ib yam li koj noj koj yoog zaub mov, koj caiv dej cawv, koj noj zaub mov kom uas nws txhob muaj muaj roj los yog kom uas lawv hais healthy kom zoo yom. Ces qhov kawg no ces yog ib qho uas nws ua koj muaj ntshav qab zib thiab yom, yog thaum koj laus zuj zus los yog koj muaj hnub nyoog tej ntawd tej zaum koj lub cev nws yeej kuj ua tau cov uas insulin ntawd los tej zaum tsis txaus los yog cov insulin ntawd thiaj kuj tsis ho pab coj cov glucose los cov piam thaj ntawd mus yug koj lub cev lawm. Tam sim no kuv rov qab muab dua ib qho los ces qhov no tej zaum kuv a thib npais kom tob zog rau nej. Ua ntej ntawm kuv a thib npais ntawm cov duab no kuv xav kom nej paub lo lus lawv hu tias hepatic no. Thaum twg nej pom lo lus hepatic no ces nws yog kab mob yom, khib kaj, disease. Ok, ces muaj lo lus tias dab tsi muaj qhov hepatic nyob rau qhov twg kawg ces nws xuaj lais yog muaj mob. Ces ntawm no koj saib diabetic yog kev muaj mob yom, muaj ntshav qab zib. Ib, ces nws ua teeb meem rau koj lub qhov muag yom. Red no yog txog ntawm lub qhov muag, ces yog koj yuav muaj teeb meem rau koj lub qhov muag ces koj qhov muag yuav dig yuav tsis pom kev zuj zus xwb. Ob, ces mob stroke, stroke yog dab tsi? Stroke yog cov hlab ntsha mus txhaws tas, ces koj cov hlab ntsha no yuav tawg. Ces yog koj cov hlab ntsha no tawg ces koj lub hlwb no yuav tsis ua hauj lwm ces koj sab tes sab taw yuav khov. Ces ib yam li koj sab ntsej muag yuav co tsis laib, sab tes sab taw yuav tsis muaj zog. Ces tej zaum nej twb hnov hnov pom pom lawm. Ib qho no nws yuav ua rau koj lub plawv muaj teeb meem, vim yog tias koj cov hlab ntsha nyob rau ntawm koj lub plawv. Koj lub plawv no nws yeej muaj hlab ntsha ncig sab nraud xa ntshav yug nws thiab. Ces yog tias cov ntawd txhaws tawg no ces koj yuav tsum muaj teeb meem rau ntawm koj lub plawv no. Koj tej ko taw no yuav tau tawm hlwv, yuav tau to, ces yuav khov kiav txhab, ces yuav tsis txawj zoo los yog ua li Hmoob hais yuav lwj kas na yom. Los yog tej zaum hauv koj lub raum yom, nephron no mas hauv koj lub raum no nws muaj ib co hlab hauv mas nws yog xa ntshav mus yug koj lub raum no tiam sis nws lim zis thiab. Tiam sis yog koj cov hlab ntsha hauv kuj muaj teeb meem, lawv tias hepatic no ces muaj teeb meem hauv ces tej zaum koj lub raum no yuav tuag thiab. Tsis tas li ntawd, thaum nws txhaws koj tej hlab ntsha, ces koj cov hlab ntsha yuav me ces yuav tsis muaj ntshav khiav, ces koj tej tes taw yuav tsaug tsaug zog, yuav tsis muaj zog ua hauj lwm dab tsi. Ces qhov kawg no ces yog cov nerve los yog cov leeg fais fab. Cov leeg fais fab no xuaj lais lawv xa mus rau koj lub hlwb ces ib yam yog koj ntiv tes ntiv taw kub hnyiab tej ntawd, ces lawv xa mus qhia ces koj lub hlwb xa tuaj kom koj tshem. Tab sis yog hais tias thaum lawv koj cov nerve no, lawv cov leeg no nws kuj muaj teeb meem nws tsis xa lawm ces tej zaum koj tuav tej lub qhov cub kub kub koj tsis hnov li, nws kub nws li koj tsis hnov li, koj tsis tshem li, tos koj pom ces twb kub hnyiab tawm hlwv lawm xwb yom. Ces qhov no los kuj yog ib qho tseem ceeb kawg thiab kuj yog ib qho txaus ntshai kawg. Ces yog li ntawd thaum koj muaj ntshav qab zib nws muaj ntau yam ua rau koj txaus ntshai, ua rau koj dig muag, ua rau koj mob stroke, ua rau koj plawv nres muaj teeb meem, ua tes taw mob tawm hlwv, ua raum tuag, ua tsis muaj roj ntsha khiav los yog ua koj npej tsis hnov muaj mob dab tsi li lawm. Ntshav qab zib mas nws yuav muaj ob hom yom, nws muaj hom ib thiab hom ob. Hom ib no mas nej ua li lawv hais, yus yeej tiv thaiv tsis tau li, yus tsis paub kev pab rau qhov tias nws muaj thaum me nyuam yaus los lawm. Yog vim li cas nws ho muaj hom no? Hom no mas ib yam li tus me nyuam ntawd lub pancreas los nws lub cev nws yeej tsis ua cov tshuaj insulin, los cov insulin ntawd nws yeej tsis pab rau lub cev ntawd ces lub cev ntawd yeej muaj kev muaj mob ntau yam li daim duab peb nyuam qhuav pom los. Hom ob no mas nws yog thaum koj twb muaj hnub nyoog tej ntawd koj mam muaj. Ces hom ob no mas tej zaum pab tau rau qhov tias tej thaum lawv ntsuas yus cov uas roj ntshav lawv paub ces lawv kuj muab tshuaj ua ntej, lawv kuj qhia yus exercise, lawv kuj qhia kom yus yoo zaub yoo mov kom yuag. Kuv daim video hais txog ntshav qab zib los yog diabetic ces los xaus li no xwb. Ua tsaug, yog nej nyiam thiab no kuv yeej muaj YouTube mus saib tau. Yog nej tsis nco qab no no ces kuv yeej sau kuv lub npe rau ntawm no kom tej thaum yog tias nej xav rov qab mus nrhiav mus saib los nej kuj nrhiav, kuv muab sau ntawv Askiv no, nej thiaj li nrhiav laib, rau qhov tias yog kuv muab sau ntawv Thaib ntawv Nplog lawv tsis muaj ntaus rau hauv YouTube nrhiav nyuab nyuab. Ces yog li ntawd, sib ntsib dua.